Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni, abrid-nneɣ ɣer tmurt n Leqbayel, lweqt-nni Iṭerkiyen, lweqt-nni i yella upuwat ameqqran n tmurt n Leqbayel, Yusef Uqasi. Di teẓram di teswiɛt-nni, tamurt n Leqbayel tebḍa d leṣfuf, tebḍa d leɛruc, tebḍa d tuddar, yettili umennuɣ gar taddart d tayeḍ, gar lɛerc d wayeḍ, gar umdan d wayeḍ, llan même leṣfuf, gar ṣṣef d wayeḍ. Axaṭer comme iḥers-iten ucengu aṭerki, neɣ listiɛmarat akk iɛeddan, ṣaḥen-ten-id idurar, ẓran adrar ur d-yefki wara. Di teswiɛt-nni, ɛacen s nnmara, ɛacen lɣaci di teswiɛt-nni, lejdud-agi-nneɣ. Yal taswiɛt, bien sûr, yettak-d Rebbi win ifehmen, win yessnen, iferru timsal am tigi-nni i yellan imennuɣen-agi-nni. Gar-asen, amedyaz-nneɣ ameqqran n tmurt n Leqbayel, Yusef Uqasi. Ass-agi, ad wen-d-neḥku yiwet n tedyant i yefra gar At Jennad d At Weɣlis. Yenna-yak, ruḥen kra n At Weɣlis ar tnayen At Jennad. Mi d-uɣalen, wwin-d rebɛa n sɛayat n yirden, ɛebban-t-id sufell n rebɛa zzwayen. Abrid-nsen ar Larebɛa n At Weɣlis. Deg ubrid-nsen, sqaṭṭɛen-asen-d kra n At Jennad. Kksen-asen irden-nni i d-wwin akkenni d zzwayen-nni-nsen. Mi d-wwḍen ar At Weɣlis, ḥkan-d acu yeḍran yid-sen ass-nni. Nnan-as, lufan i nesseɛwej, atan ɣana. Nnejmaɛen At Weɣlis, nnan-as, Ay isem ujennan, ad t-neṭṭef, ad t-nezlu, mebla ccṛeɛ, mebla kra. Zik neɛdel yid-sen, ttawin zzit sɣur-neɣ, nettawi-d irden sɣur-sen. Ɛuzzen-aɣ, nɛuzz-iten. Ass-a xedmen-aɣ akka. Ma d At Jennad, ma d At Jennad ttnadin amek ara xedmen. Nnan-as, d Yusef Uqasi i izemren kan ad tt-ifru, d Yusef Uqasi i izemren kan ad tt-ifru. Ruḥen ɣur-s At Jennad, yenna-yasen, Ddeɛwa-agi ur as-zmireɣ ara. Nnan-as, ala, a Yusef, d kečč kan i izemren ad tt-yefru tedyant am tagi. Yenna-yasen, ihi, ad yi-d-taɣem taɛmamt tajdiṭ, taqendurt tajdiṭ, d isebbaḍen. Kkren uɣen-as. Iruḥ Yusef, taddart tettelḥaq-it i tayeḍ, alammi yewweḍ ar At Weɣlis. Medden la ttemcukkuten d acu-t. Din din temlal-it-id yiwet tmeṭṭut. Din din temlal-it-id yiwet tmeṭṭut. Tenna-yas, a rrwaḥ, At Weɣlis ttemcawaren fell-ak. Ma d ajennad ar k-nɣen. Inṭeq-d Yusef Uqasi, yenna-yas. Inṭeq ɣer tmeṭṭut-nni, yenna-yas, anwa i d aqerruy n taddart-agi-nni n Wewrir? Tenna-yas, d Ɛmer Waɛli. Yerra ɣur-s umedyaz, yenna-yas i Ɛmer Waɛli. Yerra ɣur-s umedyaz, yenna-yas Ɛmer Waɛli, d acu i k-id-yewwin ay amɣar? Yenna-yas, tuɣ-d ɣur-k. Yewwi-t ar wexxam, ččan, swan, yeḥka-yas tadyant-is, acu i f-id-iruḥ. Yenna-yas, ihi, tura nekk d leflani. Yenna-yas, d acu, ur d as-neqqar ara belli nekk i d Yusef Uqasi. Azekka-nni, mi tefrari tafat, yedda yid-s ɣer tejmaɛt. Yeddem-d Yusef Uqasi abendayer, yenṭeq ɣer lɣaci, yenna-yas, a wladi, ma ulac iɣilif, ad awen-d-awiɣ kra. Nnan-as, dɣa d ayen i f-i-nettnadi. Nnan-as, dɣa d ayen i f-i-nettnadi, ay amɣar. Yebda yuswiqat yetsi, la yekkat abendayer, dɣa lɣaci bdan ttawḍen-d yiwen yiwen, armi d-wwḍen akk ar tejmaɛt. Meɛna mazal lɣaci ttemcukkuten, ma d ajennad wagi neɣ xaṭi. Wa yeqqar-as d ajennad, wa yeqqar-as xaṭi. Wa yeqqar-as d ajennad, wa yeqqar-as ala. Alammi yenṭeq umedyaz, yenna-yas. Yenṭeq umedyaz s usefru, yenna-yas: Asmi i terbeḥ ddunit, anida i k-yehwa ddu, deg letnayen at jennad, dinna i d-yebda leɛdu. Aweɣlis seg zik d aḥrur, mačči d yiwen ad as-neḥku. Allah ad k-nzuɣ a ṭṭir, abrid-ik s akeffadu. Ɛmer Waɛli deg Uwrir, am uṭerki di Bardu. Ulamma nexdem tuḥsift, ulamma nexdem tuqsiḥt, abrid-a yelha leɛfu. Suɣen at Weɣlis, nnan-as: Ad ken-ixdeɛ Ṛebbi, ay ziɣ d ajennad wagi. Yekker Ɛmer Waɛli, iḍegger tabernust fell-as. Yenṭeq, yenna-yas: Ahat azgen wara t-id-imassin. Yenna-yas: Ma d 4 zzway, d 4 ssaɛayin n yirden, ar d-uɣalent. Ma d nekkni, ad nuɣal am zik, am tura, am zik. Am zik, am tura. Ma d nekkni ad nuɣal am ass-a, am iḍelli. Nnan-as: D wagi i d-kulfen at jennad? Yenna-yas: Ih, d wagi, ma ur tessinem ara, d wagi d Yusef Uqasi. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.